This one, one, two. So, ko e fakalea ko eni, muʻa ke fakatātā ʻa e polokalama he efiafi ni. Fakaʻeʻa e malata e kau ueitā, mo hono tofatofa atu e kau meʻatokoni. Fakapapauʻi ko e meʻatokoni ʻe tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ni, kimuʻa ia pea tau kamata ʻetau polokalama. Aʻu ki heʻetau fānau, ʻa e pēpē kātoa, tufa kātoa pē ke kakato, ka tau toki kamata. Fakapapauʻi ange kuo ʻi ai e foomu ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e foomu fakapapauʻi ʻoku ua. Fakafonu ʻo ua, pea tānaki mai foomu ʻe taha, pea ke tau leva ha foomu ʻe taha. Pea fakapapauʻi ange, fiemaʻu ke ke malimali maʻu pē. Sio pē mai ʻetau meʻa faitā heni, ʻo tau laive ʻo pē, ka ko e kalama efiafi ni. ʻAi pē mo ke kiʻi taʻataʻalo ke meʻa faitā. Say hello atu ki ai. Pea ke poto he kai, ʻai ke talamou he taimi ʻoku ke kai ai. Toki tā, toki tā meʻa poupou. Toki tā, toki tā, ua, ʻoua ʻe ʻai fuhu, ē. Pasi pē ʻa e Kilisimasi, fua ʻe ʻate. Ke ʻomai hoʻo foomu, kimuʻa pea kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. Mālō. Pea kapau ʻoku faingamālie, ʻomai mo e kiʻi peni. ʻE hoko atu ʻetau polokalama ʻanapopo. Fiemaʻu e peni ke tau mālō. Ko e taha ʻa e fehuʻi, ko ʻetau foomu, ko e palesiteni ena, ʻe meʻa atu pē. Sai, ʻoatu e fiefia lahi ki he talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Muʻa ke kamata ʻetau polokalama, fai atu eni ha fakaʻapaʻapa eni ki he CEO ko ia Liana Keyback ʻi ʻAmelika, ʻoku ne mamata mai he ngāue pē, Selemaisi. ʻAi pē foki ʻa e fakaʻapaʻapa makehe ki he Palesiteni ko ia Liana Keyback ʻi ʻAmelika, Talomaʻake, ʻai pē foki ki he toenga ʻo e kau ʻetimini. ʻOatu mo e fakaʻapaʻapa makehe eni ki he taki ko ia ʻo e Langakali ʻo Vaikopuna, Seini Kaufusi. Ko e kulupu ko eni ʻoku nau tokoni lahi ʻaupito ki he Liahona Keyback ʻa hono totongi ʻo e ako ʻetau fānau. Neongo ko e kulupu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau felāveʻi, pea mo ʻenau pikinga, pea mo e Liahona Keyback, ka ko ʻenau fakaʻofoʻofaʻia ʻi he langa ngāue ʻoku fakahoko ʻe Liahona Keyback, pea ʻoku nau hanga ʻo totongi ʻa e konga lahi ʻetau fānau ʻenau ako ki he taʻu foʻou. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakaʻapaʻapa makehe kia Seini Kaufusi mo e toenga ʻene kau ʻetimini ʻa e Langakali ʻa Vaikopuna. ʻOatu ʻeku fakaʻapaʻapa makehe eni ki heʻetau Palesiteni, Sele Taufa, ko e Palesiteni ʻa Liahona Keyback ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi heni e toenga ʻemau kau ʻetimini. ʻA ia ko e tokoni ki ai ko Taina Kaufusi, kae pehē foki kia Folole Samani. Pea ko e advisor ko Palesiteni Peneheki Valo. Pea ko au leva ʻoku ou tokangaʻi e tafaʻaki fakamītia mo e fetuʻutaki ʻa e Liahona Keyback. Pea ʻoku mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻE kamata ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni, te tau kamata ʻaki pē haʻatau fakalotu, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Siaosi ʻAna Fili ke ne fakamolemole, ke ne meʻa mai ʻo fakahoko haʻatau fakalotu, ʻo fakaʻapaʻapa ki heʻetau polokalama he efiafi ni, pea ka hili ia, ʻe ʻoange e faingamālie ki he Palesiteni ko ia Liahona Keyback, Sele Taufa, ke ne fakahoko ha lea talitali mo fakafeʻiloaki kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻE ʻOtua ko homau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ʻafio ʻi mautolu eni ko hoʻo fānau, mo fakatahataha mai ki he malumalu ʻo e fale ni, ke fakahoko e polokalama naʻe palani mo teuteu ke fakahoko he efiafi ni. Mau houngaʻia he faingamālie ʻoku lava ke mau ʻi heni ai, ke fakahoko ia. Mau houngaʻia ko e ngaahi ʻofa ʻoku lava ke foaki mai he niʻihi ko eni mei muli, ke lava ke mau kau ai mo homau ngaahi ʻofefine, mo homau ngaahi foha, ʻenau fakafofongaʻi ʻa e ʻapiako Liahona. Mau kole kiate koe ke ke tāpuekina ange kimautolu, lava ke mau ʻi heni, ke mau maʻu maʻu pē ho Laumālie, ke lava ke mau fiefia he ngaahi tokoni ʻoku lava ke foaki kiate kimautolu, kae tautautefito ki heʻemau ngaahi fānau. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō ʻaupito. Pea kuo ʻosi ʻatā e meʻatokoni ia ke mou kai, maʻu mo e meʻatokoni, mou fakafanongo mai pē ke tau talatalanoa atu pē fekauʻaki mo e kiʻi polokalama ko eni. ʻE ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā ʻetau fānau, fiefia lahi ʻaupito ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni ki he kiʻi polokalama ko eni ʻa e Liahona Keyback. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he CEO ko ia ʻa e Liahona Keyback, John White. He ko e kiʻi polokalama ko eni naʻe lava ke fakahoko e vīsone ko eni he tokotaha ni, ke faʻufaʻu ko e kiʻi polokalama ki he Keyback. Pea ne fokotuʻutuʻu leva e kiʻi polokalama ko eni pea mo ha niʻihi ʻi Keyback ʻi Arizona, Talomaʻake mo ha niʻihi pē, ke fakahoko e kiʻi polokalama ko eni, tau lave monūʻia kitautolu ko ia ʻi Tonga ni pea mo ʻetau fānau. Ko e kiʻi polokalama ko eni, ko ha tāpuaki ia mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau ki he sipoti, ʻo tatau ai pē ʻi he ʻatelita, kae pehē foki ki he ʻakapulu, mo e faʻahinga vaʻinga pē te ke fakafofongaʻi ai e akoʻanga māʻolunga ʻo Liahona, ʻoku ke maʻu ʻe koe e faingamālie ke totongi ai hoʻo ako. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia. ʻOku angamaheni pē ngaahi mātuʻa heni ʻoku nau vakai kiate kinautolu, ʻoku nau tuʻo ua, tuʻo tolu ʻenau ʻasi mai ki he fale ni. Koeʻuhi ko hano foha ʻe ua pe tolu ne kau ia ʻi he ngaahi timi kimuʻa, ne ʻosi fakahoko e kiʻi polokalama ko eni kia nautolu. ʻA ia ʻoku faingamālie ai ʻa e niʻihi ʻoku toko ua, toko tolu ʻenau fānau, ʻoku nau kau he sipoti, ke nau lave monūʻia he kiʻi faingamālie ko eni pea mo e ʻofa ʻa e niʻihi ko eni. Ko e kiʻi polokalama ko eni, hangē ko ia ko e fanga kiʻi laifoomu ko ē naʻe tufa atu. Ko ha kiʻi konituleki ia, pe ko ha kiʻi aleapau ia, hoʻo foha, pea mo Liahona Gilbert. Kapau pē naʻa ke hanga ʻo laulau hifo e kiʻi laifoomu ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi aleapau ai, hoʻo foha pea mo Liahona Gilbert, ʻi ha foʻi taʻu kakato ʻe taha. Pea neongo pē, kapau te ke hanga hoʻo foha ʻo maumauʻi ʻa e kiʻi konituleki ko eni. Ko hono moʻoni e ngaahi mātuʻa, heʻikai ke mau lava ʻe mautolu ia ʻo toe toʻo e totongi ako ko ia hoʻo foha. Neongo ʻoku ʻasi atu he kiʻi konituleki ko eni, ʻoku kapau ʻe maumauʻi hoʻo foha ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ako, pe te ne maumauʻi e kiʻi aleapau ko eni, te mau hanga ʻo toʻo ʻa e konituleki ko ia hoʻo foha. Kuo mau ʻosi hanga he Gilbert ʻo totongi ako hoʻo foha ki he 2022. Pea kapau ʻe hanga hoʻo foha ʻi he taʻu foʻou ʻo maumauʻi ʻa e aleapau ko eni, heʻikai ke mau lava mautolu ʻo toe refund hoʻo totongi ako. Kuo ʻosi totongi hoʻo ako ʻaʻau ki he taʻu foʻou. Ka ʻo kapau ʻe toe maʻu ha faingamālie ʻi he taʻu foʻou ki he 2023, heʻikai leva te mau hanga ʻe mautolu ʻo toe ʻoatu haʻo konituleki, kapau te ke hanga ʻo maumauʻi ʻa e aleapau ko eni ʻi he taʻu foʻou. Kapau te ke hokohoko atu pē koe hoʻo tauhi ki he ngaahi lao ʻo e ako pea ke toe sipoti pē he taʻu foʻou, ʻe kei fiefia pē ʻa Liahona Gilbert ke nau hanga ʻo totongi hoʻo ako he taʻu foʻou ki he 2023. Pea kapau te ke sipoti pē koe he toenga hoʻo ako ʻo aʻu ki hoʻo ʻosi pea mei Liahona, te ke ako taʻetotongi pē koe ʻo aʻu ki hoʻo ʻosi, he totongi pē ʻe Liahona Gilbert ia hoʻo ako. Ko ia ko e kiʻi faingamālie ia e ngaahi mātuʻa ʻoku tau lava ʻo maʻu, makatuʻunga pea mei he feilaulau ko ia ʻoku tau fakahoko, ke ʻoange faingamālie ʻetau fānau. ʻOku ou tui ko e kiʻi polokalama ko eni ʻoku mau fakahoko, neongo ko e taimi faingataʻa eni ʻo e moʻui ʻi he Kōviti 19, ka ko e ha niʻihi ʻi he ope, ʻoku nau feilaulau ʻenau moʻui, ka nau lava ʻo tokonia ha niʻihi, tau lave monūʻia kitautolu ko eni mo ʻetau fānau. ʻOku ou tui ko e kiʻi talanoa atu pē ki he kau touna ko ia ʻoku nau hanga ʻo totongi mai ko ia e ako ko ia ʻetau kau sipoti. Ko e meimei ko e peseti ia ʻe 30, ko ha kakai ia ʻoku ʻikai ke nau ako nautolu ʻi Liahona. Ko ha kakai pē ia naʻa nau ako nautolu ʻi he ngaahi kolisi kehekehe. Peseti ʻe 30, ko ha kakai ʻoku ʻikai ke nau siasi nautolu. ʻIkai ke nau siasi nautolu, pea naʻe ʻikai ke nau ako nautolu ʻi Liahona. Ko e peseti pē 40 pea mei heni, ko ha kakai, ko ha kau kolisi tutuku pē ia, naʻa nau ako ʻi Liahona, ʻoku nau tokoni. ʻA ia ko e peseti ʻe 60 ia, ko e niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke nau siasi nautolu, ʻikai ke nau ako nautolu ʻi Liahona. Ka ʻi he taimi naʻa nau fanongo ai ki he kiʻi polokalama ko eni, pea nau fakaʻofoʻofaʻia ʻi he taumuʻa kiʻi polokalama, pea nau tokoni nautolu. Kapau pē te mou vakai ki he kiʻi polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau siasi nautolu, naʻe ʻikai ke nau ako ʻi Liahona, ʻoku nau totongi nautolu e ako ʻe toko 10. Ako ko e ongo mātuʻa, nau totongi nautolu e ako toko 25. Ko e fuʻu feilaulau lahi ia. Ko ʻetau talanoa ki he 25 ko ia, tau talanoa tautolu he mano. He ʻoku paʻanga ʻe 385 ki he tokotaha. Ko e totongi ako ko eni ʻoku tuku atu ko ē ki ho foha, ko e totongi ako taʻu kakato ki he taʻu foʻou. Ko ia e ngaahi mātuʻa, ʻoku ou tui ko e kiʻi polokalama ia ko eni ʻoku mau hanga fakahoko. Ko kimautolu ko ē ʻi Tonga ni, ko homau fatongia pē ʻoku fakahoko, ko hono fakaaʻu atu e konituleki. Pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia e kiʻi polokalama ko eni ʻoku fakahoko ʻi he efiafi ni. Neongo kuo ʻosi totongi e ako ho foha pe ko hoʻo ʻofefine, ka ko e ʻuhinga hono fakahoko e kiʻi polokalama ko eni, ke mamata mai e touna pe ko e tokotaha ko ia ʻoku ne hanga totongi e ako ho tamasiʻi, ʻoku aʻu atu kia koe ʻa e scholarship ko ia naʻa ne totongi. ʻOku ou tui ʻe fakaʻosinga ko ē ʻetau kiʻi polokalama ko eni, ʻe hanga ʻe Filipe ʻo ui atu ʻa e tokotaha, hoʻo tamasiʻi, pea te ne ʻoatu leva pea mo e touna ko ē ʻoku ne hanga ʻo totongi hoʻo tamasiʻi. ʻOku sio mai he ope he taimi ni e kau touna, ke ne sio mai ko e kiʻi tamasiʻi, pea mo ʻene mātuʻa. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻoatu e kiʻi foomu ko ena ua, ko e kiʻi information ena fakafekauʻaki pea mo koe, pea mo ho ongo mātuʻa. ʻA ia ʻoku ke tauhi e taha, ʻe ʻomai leva e taha kia mautolu, pea te mau hanga leva mautolu ʻo send ia ki he touna. ʻI he taimi ko ē te ne ʻiloʻi ai ko ē e kiʻi tamasiʻi ko ia ʻoku ʻi Tonga ni, ʻoku ne totongi ʻene ako. ʻI he taimi te ne toe faingamālie pē te ne lima ha kiʻi sēniti ke kumi ʻaki e nāunau ako, pe ko e teunga ako. ʻI he taimi ko ē ʻoku ne hanga ʻo maʻu e kiʻi information ko eni, te mau hanga ʻo send pē kia nautolu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fakahoko ai e kiʻi polokalama ko ē he efiafi ni, ke sio mai e touna, ʻoku aʻu e kiʻi foʻi scholarship ko ē naʻa ne totongi ki he kiʻi tamasiʻi. ʻOku ʻikai ke haʻu ia ki heni ʻo fufuuʻi ʻe Filipe pe ko u toʻo ia ʻe au ʻo fufuuʻi. Fakapapauʻi pē, ko e sēniti kotoa pē ʻoku totongi he touna, ʻoku aʻu ia ki he kiʻi tamasiʻi ʻoku haʻu ke ʻalu ki ai. ʻOku ou tui ko e kiʻi konga mahuʻinga ia ʻemau kiʻi polokalama ko ia he pō ni. Pea neongo pē ʻoku tau haʻu ʻo siʻi fakahelaʻi ʻa Valu pea mo Maile he hono falekai. Ka ʻoku kau e kiʻi foʻi taimi ko eni, ko e kiʻi faingamālie kia tautolu ke tau pōpōtalanoa ai heni, mo tau maʻu e kiʻi meʻatokoni ko eni, mo mamata mai e touna ki he kiʻi tamasiʻi ʻoku ne hanga ʻo pusiakiʻi ʻi Tonga ni. Ko ia e ngaahi mātuʻa, ʻoku ou fakaʻamu ange pē te tau lava houngaʻia ʻi he kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he efiafi ni, he ko e fakahā atu pē ʻetau houngaʻia ʻa ʻetau lava mai mo ʻetau fānau. Neongo ko ʻetau haʻu pē ʻo kai mo tau pōpōtalanoa, ka ʻoku hounga ʻaupito ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau vakai mai pea mei he ope, ki heʻetau houngaʻia ʻi he tokoni ʻoku nau lava fakahoko mai. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Fakaʻamu ange pē e ngaahi mātuʻa, te tau lava poupouʻi lelei e talēniti ʻetau fānau ke tokoni ia kiate kitautolu ʻi he kahaʻu. Pea kapau ʻe sipoti pē ho foha ʻi he toenga ko eni ʻene ako, ko ʻene ako taʻetotongi ai pē ia ki he ʻosi ʻene ako pea mei Liahona. Tatau ai pē pe ʻoku kau he vaʻinga, pe ʻoku, ko ia ʻoku ne toʻo e kato e kau vaʻinga, ka ʻoku kau hono hingoa he lisi, ko e totongi ai pē ia ʻene ako ʻana. Pe ʻosi e toʻu vaʻinga kuo ʻosi kau ha foʻi tau pe ʻikai, ka ko ʻene kau ko ia he lisi ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko ia e ngaahi mātuʻa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange ke Tamai Hēvani ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Mālō ʻaupito. Sai, ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu muʻa ke tau toe pasipasiʻi mai muʻa e palesiteni mo e lea fakafeʻiloaki naʻe fakahoko. Hangē hoʻomou pasipasi naʻe teʻeki ke mou kai. Ka ʻoku mou lolotonga kai foki he taimi ni, ē? ʻAi pasipasi ke leʻo lahi mai, ke sio mai ʻa muli mo e ope, ʻoku ʻaonga ʻenau ngaahi feilaulau. Mālō, ʻa e lau ko ē ʻa e kau Haʻamoa, fakafetaʻi lava. Tau hoko atu eni ki hono ui ʻetau scholarship, pe ko ʻetau kau touna. ʻOku ou kole atu, ʻoku ou ui atu pē ʻa e hingoa ʻo e kiʻi tamasiʻi, pea ke meʻa hake ki ʻolunga. ʻE ala atu leva meʻa faitā, ke mamata hangatonu mai pē touna ki he fofonga ʻo e tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine ko ē ʻoku ne totongi ʻene ako. Pea kapau ʻe tuʻu hake pē pea mo e tauhi ko e fakaʻofoʻofa taha ia. ʻUluaki, ʻoku nau fie sio mai pē ke nau ʻiloʻi, mo nau mātā tonu e tokotaha ko ē ʻoku nau totongi ʻene ako. Hangē ko e lave ko ē ʻa e palesiteni. He ko e kakai ko eni ʻoku nau māfana. Pau ʻoku nau māfana totongi hoʻo ako, te nau toe māfana pē nautolu ʻo hoko atu, ʻoatu hoʻo totongi pasi, totongi mo hoʻo vala ako, totongi mo hoʻo nāunau ako. Ko ia ai mahuʻinga hoʻo meʻa hake ki ʻolunga, ke sio mai e touna kia koe. Te tau kamata pea mei he timi ʻakapulu ko ia ʻa e under 16, pe ko e grade 4. Tokotaha fika ʻuluaki ko Paea ʻAlipate. Paea ʻAlipate. Sai, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Paea, te u ui atu pē tokotaha ʻoku ne totongi ʻene ako, ʻa ia ko ʻAfa Vasi. ʻAfa Vasi. Tau pasipasi mai. Ko e tokotaha hono hoko ko Richie Picomo. Pe ʻoku tonu ko e pronounce e hingoa e tokotaha ko eni. Richie Picomo? Oh, okay. ʻOku ʻikai ke ʻi heni. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi ʻene ako, tau pasipasi makehe ange ʻa Sione Hafoka. Sione Hafoka. ʻEmelio Fanguna. ʻOi. Tuʻu hake star ko eni ʻa e grade 4. ʻOua, mālie, masiʻi ko Sione ka ko e ko e. Kapakau ʻa e taʻeʻolopeleki masiʻi. ʻEmelio Fanguna. Tau pasipasi hoto una ko ʻAfa Vasi. ʻAfa Vasi. Nofo Fekitoa. Fakatatau ki he lisi ʻoku mau maʻu ko Nofo Fekitoa ʻo Falemohe. Pea ko e Falemohe, ko ʻene totongi ako ʻoku paʻanga ʻe 10,020. Pea ko kinautolu eni ʻoku nau feilaulau ke totongi ako e tokotaha ko eni, ko Elizabeth Malu Brown, Misi Pulu, pea mo e CEO ʻo e Liahona Gilbert Sione Vaisa. Pasipasi mai ki ai. Fakataiange ko e kau Falemohe, ʻoku kiʻi tokolahi e kau sponsor ki ai, ʻoku toe kiʻi mamafa ange e totongi ako. ʻOfa pē ʻoku ʻalu e kau Falemohe ʻo toe hangē ako. Ko Pesalili Filikitonga. Pesalili Filikitonga. ʻOku ʻikai ke ne ʻi heni, tau pasipasi pē ʻene tounga, ko Langilangi Mahe. Langilangi Mahe. Pakalani Fīnau. Pakalani Fīnau. ʻO, Pakalani ē, meʻa hake koe. Pakalani. Malimaliʻi e meʻa faitā. ʻOku ʻikai ko e taʻahine ʻoku ke malimaliʻi, ko e meʻa faitā ʻoku ke malimaliʻi. Pakalani Fīnau, hoʻo touna, tau pasipasiʻi ʻa Paula Kohinoa. Paula Kohinoa. Paea Fotofili. Paea Fotofili. Haʻapai. ʻOku toe totongi pē ʻene ako ʻe Paula Kohinoa. Ko Paula Kohinoa pea mei Nuʻusila. Hola Havini. Hola Havini. Hola. Kiʻi taʻataʻalo ki he meʻa faitā. Hola Havini. Ko hoʻo touna ʻoku totongi hoʻo ako ʻe ʻAhoia Tauelangi. ʻAhoia Tauelangi. ʻEtueni Kau. ʻEtueni Kau. Mataʻifiti mai pē ʻEtueni. ʻI ko fakamolemole atu ai ki tae ʻoku hala mai. ʻEtueni Kau. Ko hoʻo touna. Ko Tāmeinaua Tau, Tāmeinaua Tau. Pasipasi mai. Keli Langi. Keli Langi. ʻIkai ke ne lava mai, ʻoku totongi ʻene ako ʻe he CEO ʻo e Liahona Gilbert, Sione Vaisa. Viliami Langi. Viliami Langi, ʻoku Falemohe ia. ʻOku totongi ʻene ako ʻe kinautolu ko eni, ko Pisila Mataele, ʻEni pea mo Pesai Pulotu, pea mo Sione Vaisa, pasipasi mai ki ai. Tuʻuta Lauhingoa. Tuʻuta Lauhingoa, ʻo Tuʻuta ē fahi koe. Tuʻuta, ko hoʻo touna, tau pasipasi ʻa ʻEfitoni pea mo Lia Talamai. ʻEfitoni pea mo Lia Talamai. Ipu siliva leka. Ipu siliva leka. ʻE ke lava mai ipu siliva. Tau pasipasi pē ʻene touna ko Siosi pea mo Sifa Talamai. Siosi pea mo Sifa Talamai. ʻAkapusi Mafi. ʻAkapusi Mafi. Mata tolu ia ua. Ko hoʻo touna, tau pasipasi ʻa Pauline Hancock. Pauline Hancock. ʻElevisi Maʻu. ʻElevisi? ʻEi, Elvis Presley, ua. ʻElevisi Maʻu. Ko hoʻo touna, tau pasipasi ʻa Paul Save. Paul Save. Christopher Mori. Christopher Mori. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi ʻene ako ko Misa Watekini. Jeffrey Mori. ʻOku hoʻo touna, ʻoku totongi hoʻo ako ʻe Sane Mori pē. Pasipasi ki ai. Sane Mori. Tevita Nau. Tevita Nau. ʻO, Tevita Nau ai pē. ʻOku totongi hoʻo ako ʻe Tevita pea mo Tupou Talamai. Tevita pea mo Tupou Talamai. Mataika Ngalo. Mataika Ngalo. ʻIkai ke lava mai. Tau pasipasi pē ʻene touna ko Sione Hafoka. Sione Hafoka. Sione Niutuivaha. Sione Niutuivaha. Tau pasipasi ʻene touna ko ʻEfitoni pea mo Lia Talamai. ʻEfitoni pea mo Lia Talamai. Kelemete ʻOlosoni. ʻI Haʻapai pea mo ia. Ko ʻene touna ko Bishop Vea pea mo Viena. Bishop Vea pea mo Viena. Pasipasi ki ai. Sione Pulupaki. Sione Pulupaki. ʻIkai ke lava mai. Ko ʻene touna ko Sione pea mo ʻAna Lātū. Sione pea mo ʻAna Lātū. Tuʻipulotu Sika. Tuʻipulotu Sika. Tau pasipasi pē ʻene touna ko e Liahona Give Back. Liahona Give Back. Fili Sonuku. Taufa. Fili Sonuku Taufa, meʻa pē ki ʻolunga. Tau pasipasiʻi hoʻo touna, ko Allen pea mo Kulaea Forest. Allen pea mo Kulaea Forest. ʻOfa Taufa. Falemohe ia. ʻOku totongi ia ʻe Toʻa Taukeiʻaho. Toʻa Taukeiʻaho. Siosaia Tokai. ʻEi, ko e tēvolo eni, ko e tavani sanai. Siosaia Tokai. ʻOku totongi hoʻo ako ʻe Misa Watekini. Misa Watekini. Faiamani Tulanga. Faiamani Tulanga. ʻOku totongi ʻene ako ʻe Elizabeth Malu Brown. Elizabeth Malu Brown. Viliami Tupou. Viliami Tupou? ʻUiha ia, ē? All right. ʻOku totongi ʻene ako ʻe Roselle family. Roselle family. Tio Star Uasilaʻa. Falemohe ia, ko kinautolu eni ʻoku nau totongi ʻene ako, ko Fotu Kulī Haʻapai, Sosi pea mo Moni Fisiʻiahi, pea mo Dean Cameron. Dean Cameron. Pasipasi mai ki ai. Joseph Vaitai. ʻO, Joseph, ē? Fakamālō foki ki heʻetau meʻa faitā ko siʻene femeʻaʻaki holo pē. Mālō. Ko e touna ko ʻAhio Tauelangi. ʻAhio Tauelangi. Temo Kalatoni Vaivela. Haʻapai, Falemohe ia, ʻoku totongi ʻene ako ʻe ʻElikoni Fāhina, Sosi pea mo Moni Fisiʻiahi, pea mo Tōmasi Paletuʻa. Pasipasi mai ki ai. Te ʻi ai ha taha ʻi he grade 4 ʻoku te ke ui atu? Kapau te ke ui atu koe, ta toki muhu ki ai nai. ʻOku ʻi ai ha taha grade 4 ʻoku te ke ui atu? Tau kakato pē? Fakafetaʻi. Ko e under 17, pe ko e grade 5 eni, te tau hoko atu ki ai. Giles Fakahau. ʻIkai ke lava mai, Giles Fakahau. Ko ʻene touna, tau pasipasiʻi ʻa Fonua Tauelangi. Fonua Tauelangi. Tala ki Vavaʻu, tala ki Tonga, tala ki ʻEua fili. Leka mei he taulanga Nafanua, ē. Manatuʻi ko ʻEua ko e Haʻapai ko e pisi. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi ʻene ako, tau pasipasiʻi ko Sione Hafoka. Antonio Halasima. ʻIkai ke siʻi lava mai ʻa Antonio Halasima, tau pasipasiʻi pē ʻene touna ko Fonua Tauelangi. Leiʻataua Halatokoua. Haʻapai mo ia, tau pasipasiʻi ʻene touna ko ʻAtimoa Tuiaki. Tevita ʻIsitolo. ʻIkai ke lava mai, tau pasipasiʻi ʻene touna ko Floresia Samani, ko e tokoni palesiteni ʻa Tonga ni. Ko Flore Samani, pasipasi ki ai. Sesili, Sesili ʻIta. ʻOku ʻita pē masi ia, ē? Tau pasipasiʻi ʻene touna ko Soape Nuku. Fort Koloamatangi. Fort Koloamatangi. Tō atu. Malimali Fort. ʻOia, tau pasipasiʻi, Soape Nuku ai pē. Soape Nuku. Michael Lasalosi. Taulanga Nafanua ia. Ko ʻene touna, CEO, Liahona Quebec, Sione Vaisa, pehē foki kia Paula Kohinoa, pea mo Mōsese, pea mo Mele Lasalosi. Pasipasi ki ai. Tuʻuta Lauhingoa. Tuʻuta Lauhingoa. Tuʻuta, ko koe, tuʻu maʻu ʻi ʻolunga, Tuʻuta. Ko ia. Tau pasipasiʻi ʻa e Touna Tuʻuta ko ʻEfitoni pea mo Lia Talamai. Keletoni Lavaka. Keletoni Lavaka. Haʻapai. Tau pasipasiʻi ʻa e Touna, Allen and Kulaea Forest. Allen and Kulaea Forest. Fatani Lino. Fatani Lino. Ua. Tau pasipasiʻi ʻene Touna ko Tavake Mokofisi. Tavake Mokofisi. Sione Mafi. Sione Mafi. ʻIkai ke lava mai. Tau pasipasiʻi ʻene Touna ko Tohi Sipilai. Tohi Sipilai. Daniel Maka. Daniel Maka. Tau pasipasiʻi ʻene Touna ko ʻAhio Tauelangi. ʻAhio Tauelangi. Moana Māsima. Moana Māsima. Pasipasiʻi e Touna ko ʻAhio Tauelangi. Ko Clay Moleli. Clay Moleli. ʻI Papua ia, ē? Tau pasipasiʻi ʻene Touna ko ʻAhio Tauelangi. Sione Veʻehala. Sione Veʻehala. ʻOi, fuʻu saianiti ʻe taha. Tō atu. Sione Veʻehala. Kātaki Sione, ko hoʻo Touna, tau pasipasiʻi ai pē ʻa ʻAhio Tauelangi. ʻAhio Tauelangi. Ethan Vunivalu. Ethan Vunivalu. ʻIkai ke ne siʻi lava mai. Tau pasipasiʻi ʻene Touna, Folau Kaufusi. Joseph Molitika. Joseph Molitika. ʻIo, ko Joseph, ē? Ko ʻene Touna ko Allen pea mo Kulaea Forest. Allen pea mo Kulaea Forest. Kelepi Muʻamoleva. Kelepi? ʻIkai ke lava mai. Tau pasipasiʻi ʻene Touna ko Clarence Nayata. Clarence Nayata. Niteni ʻOtuafi. Niteni ʻOtuafi. Ko hoʻo Touna ʻoku pasipasiʻi mai ʻa Allen pea mo Kulaea Forest. Allen pea mo Kulaea Forest. Salesio Pahia. ʻIkai ke lava mai, tau pasipasiʻi ai pē ʻene Touna Allen pea mo Kulaea Forest. Finau Pahulu. Finau Pahulu. Ko ʻene Touna, tau pasipasiʻi ʻa Seini Tuʻitavake Singh. Seini Tuʻitavake Singh. Samuela Palo. Samuela Palo. Haʻapai. ʻOku totongi kātoa ʻene ako, fale mohe eni, ʻe Mōsese Sitauti, Mōsese Sitauti tokotaha pē. Mōsese Sitauti. George Paongo. George. ʻIkai ke lava mai George Paongo. ʻOku totongi ʻene ako ʻe ʻAhio Tauelangi ai pē. ʻAhio Tauelangi. Timothy Sapoi. Timothy Sapoi. Tau pasipasiʻi ʻa ʻene touna ko Pasiaka Junior pea mo Ariel Fahina. Ariel Fahina pea mo Pasiaka Junior. Mōsese Sisitoutai. Mōsese Sisitoutai. ʻIkai ke lava mai. ʻOku toe totongi pē ʻene ako ʻe Mōsese Sitauti ai pē. Mōsese Sitauti. Pasipasi ki ai. Folauhola Tafuna. Folauhola Tafuna. ʻOku totongi ʻene ako ʻe Tolofi pea mo Talanoa Mansela. Tolofi pea mo Talanoa Mansela. Samisoni Taufa. Samisoni Taufa. ʻIkai ke lava mai. Tau pasipasiʻi e touna ko Faite Niutupuivaha. Faite Niutupuivaha. Ko Charles Taufalele. Charles Taufalele. Tau pasipasiʻi ʻene touna ko Sione Hafoka. Peni Tausala. Peni Tausala. Tau pasipasiʻi e touna Peni Tausala ko ʻAhio Tauelangi. Lakini Tupou. Lakini Tupou. ʻIkai ke ʻi heni, tau pasipasiʻi ʻene touna ko Langakali Halafihi. Langakali Halafihi. Sosaia Tupou. Sosaia Tupou. Ua. Ko e touna ko Letio Maʻu. Letio Maʻu. Sioeli ʻUhila. Sioeli ʻUhila. Sioeli eni, ka fako. Tau pasipasiʻi hoʻo touna ko Mapu ʻAlipate. Mapu ʻAlipate. Sai, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku teʻeki ke ui atu ʻene hingoa, tamasiʻi, pe ko ha kiʻi taʻahine ʻoku teʻeki ke ui atu ʻene hingoa. Tau kakato pē? Tau maʻu, ē? Sai, ʻai ʻa e foʻi pasipasi leʻo lahi ki ai. Liahona Give Back. Sai, ko e faingamālie ko eni te tau hoko atu ʻetau polokalama, fakatatau ki heʻetau ʻasenita. Fiefia lahi foki ke talitali e advisor ko ia Liahona Give Back, Penekivalu, ko ʻene lava mai mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Te tau hoko atu fakataha pea mo ʻetau ʻasenita, ʻe ʻi ai e fānau heni, mau ui atu ke mou meʻa mai ʻo fakakiʻi lea. Taki sekoni pē 30, aʻu miniti ʻe 1 fakaʻofoʻofa. Fakahā hoʻomou houngaʻia ki heʻetau kau touna, ʻoku nau totongi mai ʻetau ako, pea mei tuʻapuleʻanga. Ka hili pē ʻetau fānau, te mau ui atu pea mo ha mātuʻa ʻe niʻihi pē, ke nau haʻu pē ʻo fakahoko ha lea fakamālō. Pea ka hili ko ia, te tau hoko atu leva ki he konga fakaʻosi ʻetau polokalama, ka ko kinautolu eni e fānau, te mau ui atu ke mou kātaki ʻo lava mai ʻo fakahoko ʻetau kiʻi lea ko eni. Ko Tuʻuta Lauhingoa, ʻOsi pē ʻa Tūʻuta Lauhingoa, hoko mai ai ʻa Litani ʻOtuafi. Kiʻi kole fakamolemole atu pē, ko e foki ʻi heni e faiako, ʻo naʻe tonu ke mou haʻu mo mou faiako, ka sai pē te u toki sio au ki he faiako ke ʻoange e tautea. Naʻe tonu ke ʻi heni e faiako ke ne hanga ʻo tokoni mai kia maua he tafaʻaki ko eni ko hono fili ʻo mou kau lea. Ko e sai pē ko e faiako ʻene tā tafaʻaki ko eni. Vave masi lea ke toʻotoʻo. Pea mo Siua Vaitai. Ko nautolu eni te mou lava mai ʻo fai haʻatau kiʻi lea, nounou pē, ka kiʻi miniti ʻe 3, sekoni ʻe 30, ki he miniti ʻe 1, Tūʻuta Lauhingoa, ko Litani ʻOtuafi, pea mo Siua Vaitai. Pasipasi mai, mālō. Sai, ʻoku ou fakamālō, mau fakamālō. Tomuʻa tuku pē fakamālō ʻe Tamai Vani. ʻOku lava mai tau moʻui ʻo mai e fakaʻofoʻofa ni. Mau pā fiefia lahi, ʻoku lava mai poni e ʻofa, ʻoku mai ʻi he fonua muli, ʻiate kimautolu. ʻOku tuku pē ʻa e fakamālō ki he kau niʻihi ko ē ʻoku nau fakahoko mai ngaahi tokoni ʻofa kiate kimautolu. ʻOku fakaʻamu pē ke mau ō, ngaahi lelei, ʻofa ni, mau fakahoko mai lelei taha, tau foʻou, ngaahi sipoti, lau mau kau ki ai, ʻe mau tauhi ngaahi lau ʻa e ako, lau mau maʻu toe faingamālie pē eni, ka ʻoku mau pā ʻofa lahi, ka tau tahi kimoutolu. ʻI he ʻoku fakahoko, ʻoku fakahoko Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻOsi ʻoua te ke matahu. Sai, fēfē mo fakamālie. ʻO tuku pē ʻa e fakamālō ki he Tamai Vani ʻe tauhi maʻatautolu ʻetau aʻusia mai ʻi he efiafi ko eni. ʻO fakamālō ki he ngaahi kakai ko eni ʻoku nau ʻomi ʻofa kiate kimautolu. Mau lava fakaʻaongaʻi, mau maʻu hoʻonga. ʻO kātaki pē ke maʻu ha lea feʻunga ke fakahoko ʻemau fakamālō. Mau pā ʻofa lahi kiate kimoutolu kātoa. Mālō pē. Mau pā fakamālō ki he kau donor mo e kau sponsor ʻi he fakafiefia mautolu ʻi he kuonga ni. ʻOku ʻilo pē ko e kuonga faingataʻa ni, Covid-19, mau fakamālō pē ke vaivai mau kātoa, mau maʻu monūʻia. ʻOku pā fakamālō ki he kau sponsor kotoa pē. ʻOku mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he kiʻi fetongi atu ʻetau MC. ʻOku tuli MC ki he kiʻi polokalama heʻenau ngāue. ʻOku ou hoko atu pē ʻo fakaʻosi ʻetau kiʻi polokalama he efiafi ni. Pau e kiʻi taimi ko eni ʻe ʻi ai pē ha kiʻi mātuʻa ʻe tolu te mou fakafofongaʻi mai e ngaahi mātuʻa. Fakahoko pē haʻatau kiʻi lea miniti ʻe 1. Pea ka hili ko ia, te tau fakaafeʻi kotoa pē ʻa e advisor ko ia ʻa Liahona Quebec ʻi Tonga ni, Palesiteni Kivalu, ke ne fakahoko ʻetau lea tuku maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ka hili e lea tuku ko ē fakahoko ʻe Kivalu, te tau fakaafeʻi kotoa pē ʻa ʻAina Taufa, ke ne fakahoko ʻetau lotu tuku ki he efiafi ni. Ko e faingamālie ʻuluaki ko ia e ngaahi mātuʻa, te u foaki ange pē ia kia ʻAna Niutupuivaha, kātaki fakamolemole. Te ke fakafofongaʻi pē ngaahi faʻē fakakātoa ʻi he efiafi ni. Pea ka hili ko ia, te u ʻoange leva ki he ongo tamai ʻe ua ko eni. Miniti pē ʻe taha. ʻOku ou tui ʻoku pehē pē ko e ongo tamai, ʻosi tangutu kātoa ngaahi tamai taimi ni fakaongoongo pe ko hai ē. Ka ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ʻoange pē mei he ongo tama ʻoku nau ofi mei ko e kau tēpile ki heni. ʻOange, ʻosi hili pē ʻa ʻAna, ʻoange faingamālie kia Makavili. Pea ko ʻetau faingamālie fakaʻosi, ʻe ʻoange ia kia Saifili. Pea Fili ke ne fakaʻosi ʻetau kiʻi ngaahi mātuʻa ko ia ʻi he efiafi ni. Pea ka hili ko ia, ʻe foaki ange leva e faingamālie fakaʻosi ki he Palesiteni Kivalu ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kae ʻatā mo e finemotuʻa ko Kita ke u fakafofongaʻi atu ʻa kimautolu e ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he malumalu e fale ni. ʻOku ʻi ai kimautolu e loto houngaʻia moʻoni, mo e loto fakamālōʻia, ko e ʻuhinga ko e ngaahi foaki mo e līʻoa moʻui ʻoku lava ke fai ʻe kinautolu ʻi he ope, ʻi he muli na kimautolu mo ʻemau fānau. ʻOfa pē ʻe ʻaonga hoʻomou tokoni ke nau manatuʻi ʻoku ʻikai ke faingofua e foaki, ka ʻoku toʻo ia mei he ngaahi kato masiva ke tokoni mai kiate kimautolu ko e kau masiva ʻi he ʻotu Tonga ni. Pea neongo pe ʻoku fēfē ʻa e anga ʻo e vaʻinga, ko au foki mahalo ʻoku ʻilo pē tokotaha ko eni au he ʻoku ou ʻalu pē au he foʻi mo e mālohi, vaʻinga mo e nofo ʻi tuʻa hoku foha, ʻoku ou kei ʻalu pē au he ʻaho vaʻinga kotoa pē. Pea ʻoku pehē anga e poupou, ʻoku ʻoatu ʻemau fakamālō atu kiate kimoutolu e kau tona ʻi he totongi ako ʻemau fānau. Pea hangē ko e lau e fānau, ʻoku ou tui mahalo te mou fakakaukau pē he pō ni, heʻikai te mou toe vaʻinga moutolu ia ʻi loki ako mo toe fai ha meʻa kehe. Ko e ʻuhinga, ko e ʻofa ko eni ʻoku hounga ʻaupito ia ki heʻemau moʻui. Mau fakamālō atu ai kiate kimoutolu, mo e tokotaha ko ena ʻoku ne totongi hoku foha, ʻoku ou ʻofa atu. Mālō ʻaupito e tokoni mo e ʻofa mai. ʻOfa pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ka u ʻoatu ha kiʻi lea fakamālō. ʻIkai ke u ʻamanaki te u maʻu ha faingamālie pehē ni he efiafi ni. Nautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai, sio mai, ke mau fiefia ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou tokoni mai kiate kimautolu. Fakasiʻisiʻi e kavenga mo e haʻamonga, kae lava ke mau maʻu ai e fiefia. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻuhinga ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fuesia, mou tuku taimi, kae lava ke mou tokoni mai kiate kimautolu kotoa pē, ngaahi tamai, ngaahi faʻē ʻi Tonga ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai atu ai e fakamālō, hangē pē ko e lave ko ia, hangē pē ko e lea ko ia ʻa e Tonga, pehē, ko e koloa ʻa Tonga ko e fakamālō pē. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, fai atu ai ha lave, fakatalanoa kiate kimoutolu, ngaahi tamai he efiafi ni, tau heni fakataha pē. ʻOua naʻa ngalo ʻetau fānau, ke mou sio, ke fiefia lahi ʻa e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ko eni ʻi muli. Ka tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau tokanga mai ki ai, ʻa e sipoti mo e ako. ʻOua muʻa te tau fakavaʻinga he loki ako, he sipoti, tokanga naʻa meʻa ia ke tau lava maʻu ai ha moʻui. Mahalo ko e kiʻi lea pē ia mo e fakamālō atu, ʻoku fakahoko, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia he kuo maʻu e faingamālie ko eni ke u kau atu mo e niʻihi ko eni naʻa nau fai atu e lea fakamālō fakafofongaʻi ʻenau mātuʻa. Pea ʻoku ou loto pē ke tuku haʻaku fakaʻapaʻapa mo fakamālō ki he Palesiteni ʻo e Liahona Quebec, kae ʻumaʻā e CEO mo e kau admin mei muli, mo e ngaahi fāmili mo e tokotaha kotoa pē ʻoku nau sponsor mai ʻa e tokoni ko eni ki heʻemau fānau ʻi Tonga ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he Palesiteni ko eni Quebec ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā e advisor, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau he kōmiti ko eni, ʻi hono fakaaʻu mo fakafekauʻaki mai e ngaahi scholarship ko eni. Hangē pē ko e vahevahe atu ko ē ʻa e faʻē mo e tamai ʻi muʻa ʻiate au, ʻoku ʻikai ke ha lea feʻunga ia ke fakahaaʻi atu ʻemau fakamālō mo ʻemau houngaʻia he ʻofa ʻoku mou vahevahe mai ʻo lave ai ʻemau fānau ʻi Tonga. Mau ʻiloʻi pē e anga e nofo muli, mo e ngāue ʻoku maʻu ke maʻu ai e moʻui e ngaahi fāmili, ko e ngāue faingataʻa ʻaupito ʻaupito. Ko e paʻanga ʻe taha ko e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito he nofo muli. Ka ʻoku mou loto ke mou feilaulau ʻi hoʻomou moʻui mo homou ngaahi fāmili, ʻo vahevahe mai ke lave atu ai mo ʻemau fānau. Pea ko ia ʻoku mau fakamālō atu, fakafofongaʻi atu hoku fāmili, fakamālō ko e ʻofa ʻoku mou fakahoko. Ka tautautefito kia Brother Hafoka mo hono fāmili, ʻi lave ai mo hoku foha ʻoʻoku. Ko e taimi faingataʻa foki eni, pea mo e tō lalo fakaʻekonōmika, fakakaukauʻi ha totongi ako ki he fānau he taʻu foʻou. Ka ʻoku hoko hoʻomou tokoni ko e tokoni lahi ʻaupito, faufau ʻaupito ke fakasiʻisiʻi ai e kavenga. Talamonū atu kia kimoutolu he ngāue kotoa pē ʻoku mou fakahoko. Fakatauange ki he ʻOtua ke foaki atu ha ivi pea mo ha mālohi mo e ngaahi tāpuaki, koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku mou fakahoko. Talamonū atu ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e CEO mo e kau admin, fakatauange ki he ʻOtua ke foaki atu ha ivi, pea ke mou maʻu foki ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Ko e ʻofa ʻeiki atu. Kāinga, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni ke tō atu ai, ke fakahoko atu ai ʻa e lea fakamālō. ʻE fānau, ʻoku ʻi ai e ngaahi fofongaʻi faʻē heni. ʻOku ʻikai ke mou ʻilo moutolu e hisitōlia ʻa e ngaahi faʻē ko ia heni. Naʻa nau mateakiʻi ʻa e sipoti ʻi he ʻapiako Liahona. Fakatauange pē ʻe hoko e ʻaho ni kiate kimoutolu ʻa e fānau ʻi grade 4 pe ko e grade 5. Ko ia he taimi ʻoku ke nofo ʻo fakakaukauloto ki he kakava ʻo e kakai ko eni ʻoku nau ʻofa ʻiate kimoutolu, ko e hā ho meʻaʻofa kiate kinautolu? ʻOku ou tui pē ʻoku hanga mai ʻa e kau sponsor ko eni, ʻa e kau donor ko eni mei he ope. ʻOku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu ke ke toe fakafoki ange ha paʻanga kia nautolu. ʻOku nau sioloto mai nautolu ʻi he kiʻi totongi ʻoku nau ʻomai he taimi ni, e paʻanga ʻe 385. Mo e niʻihi ko eni ʻoku nofo fale mohe. Te mou hoko ko ha ngaahi tama, ngaahi faʻē tuʻu mālohi, fakafoʻituitui ʻiate kimoutolu ʻo moʻui ʻaki e ngaahi tokāteline ʻo e ongoongolelei. Ko e meʻa ʻoku nau fakaʻamu ke nau fakahoko. Kae makatuʻunga ʻa e hoko ʻi he taʻu ʻe 10 pe 15 pe 20 pea mei heni, ʻe foʻi lea pē ia ʻe taha. Ko e talangofua kakato ko eni ki he leʻo ho faʻē mo e tamai he taimi ni. ʻOku kehe e kuonga ni. Pea tokolahi pē mo e niʻihi e fānau te nau ngāue fakamuʻomuʻa nima pē nautolu ʻi he ngaahi ʻofa, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he niʻihi ʻoku nau foaki ʻi he pō ni, ka ko ha niʻihi kehe pē. ʻE ʻi ai pē mo e fānau ʻoku ʻikai te nau mahuʻingaʻia ʻi he ngaahi ʻofa ʻo ha kakai kehe. Ka fakaʻamu ange pē kiate kimoutolu e fānau, Mou toʻo muʻa e faingamālie ko eni, pea ke lotua muʻa e faingamālie ko eni ke ongo ia ki ho loto. Ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku ke maʻu ʻi he efiafi ni, naʻe mei lava ia ke moʻui ha niʻihi kehe. Ka ʻoku nau feilaulau, ʻoku nau sioloto mai ʻi he ʻofa kiate kimoutolu, te mou hoko ko e tokotaha lelei ʻi he ongoongolelei ko eni. Ngaahi mātuʻa, ko e pole lahi taha ʻo e malaʻe sipoti, ko e poupou ʻoku tau fai ki he fānau. Ko e lea tatau pē eni ʻoku fakalea kimuʻa ʻi he ngaahi grade kimuʻa. Valu ʻe tolu. Pea ke fakakaukau ki ai siʻi ngaahi mātuʻa. Valu ʻuluaki, ʻo maʻu ha mohe feʻunga ʻe ua e valu. Valu hono ua, ko e ngāueʻanga ko ena ʻoku ke ngāue ki ai. Maʻuʻanga moʻui e fānau. Valu ʻe tolu, fika tolu. ʻOku ʻi ai ha taimi ke ke fakamoleki ai Naʻa, pe Leutu, ha kiʻi houa ʻe taha, houa ʻe ua, ke ke tangutu ʻo sio ki hoʻo ʻofefine, mo hoʻo foha, ʻene siʻi talēniti ʻoku ne maʻu. Mahalo pē ʻe lele mai ʻa Siua Kalesieli, ka tana Sieli, mami, taau ki hoku keimi eni ʻoku fakahoko mai uike ni. Tana Sieli, ʻoku ou moʻua. Ko e hā e lahi taha ʻa e ngaahi houa ʻoku ke lava fakamoleki ho fānau? Ko e hā e liliu ʻoku totonu ke tau liliu ki ai ʻetau founga tauhi? Kapau ʻe malavalava ʻo fakahoko lelei ʻa ho sapoti pea mei ʻapi, ʻe talangofua pē fānau ʻe nau ō mai ki ʻapiako. Pea toe faingofua ange ki he kau faiako hono akoʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ki he fānau. ʻOku tau ʻi heni ʻoku ʻi ai hoʻo konga, pea ʻoku ʻi ai mo e konga ʻa e kau faiako, ke nau tokoni ki he talēniti ko ē ʻa e fānau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e kole pē mo e fakatangi atu pea mei he kau faiako, ʻoku nau ʻamanaki ke nau fuesia e fatongia ko ia ʻi he taʻu foʻou ni. Siʻi ngaahi mātuʻa, fakamolemole. Kapau ʻoku tau fakaʻamu ke hokohoko ʻa e ʻofa ko eni, pea tō kakato ia kiate kitautolu, ʻo ʻikai ko e ʻofa ko eni ke ʻi loto e fānau, ka ʻiate kitautolu pē ngaahi mātuʻa. Fakamolemole, fakamoleki ha taimi mo e fānau. ʻE lelei ange pē he laʻia e fānau ka nau sio mai ʻoku kei tuʻa. ʻE ʻi ai pē loto lahi ʻiate kinautolu ke fakahoko fatongia ke aʻu he talēniti ʻoku nau ʻi ai. Ko e kole ia mo e fakatangi kiate kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau fefemoʻuekinaʻi kitautolu ki ai ʻi he kuonga ni. Kitautolu he taimi ni ʻetau fakamuʻomuʻa ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fika tolu, fika fā mai. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fika ʻuluaki mo fika ua. ʻE leva e malanga ka tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Palesiteni. Mālō ʻaupito e lea fakaʻofoʻofa. Kiʻi faingamālie ko eni te tau foaki ange ia kia ʻAina, fakahoko ʻetau lotu tuku, tau toki mātuku atu ai pē. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau lotu tuku, tau ʻomai kiʻi pasipasi ʻe tolu maʻa kinautolu kotoa pē, kau tona ko ia Liahona Quebec. Liliu, ʻai! Mālō. Tamai Hēvani, ʻoku mau fiefia mo fakamālō ʻAfiona, faingamālie ʻoku mau maʻu lava ke mau ʻi heni ai ko e polokalama ne fokotuʻutuʻu mo palani ke fakahoko. Mau fakamālō ki he ʻAfiona ko e maluʻi kae ʻumaʻā foki e ngaahi tāpuaki ʻoku lava ke mau aʻusia he efiafi ni. Mau fakamālō ko e niʻihi ʻo mau fanga tokoua kae ʻumaʻā mau fanga tuongaʻane, ʻoku nau ʻi he feituʻu muli, ʻoku nau fai ha foaki ʻofa ki heʻemau fānau he efiafi ni, pea ʻoku hounga ia kiate kimautolu. Mau kole kiate koe Tamai Hēvani ke ke tāpuakiʻi ange muʻa ʻemau fānau, ke hoko ʻaonga e ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa ko eni, mo e ngaahi meʻa ia ke nau hokohoko atu ʻenau tokanga ki he ako mo fakatupulaki e ngaahi talēniti ʻoku nau maʻu. Mau kole kiate koe ke hanga ʻo tāpuekina kimautolu ko e ngaahi mātuʻa, ke lava fakatō kakano ki homau ngaahi loto, homau ngaahi fatongia, ki hono lelehiʻi mo tokangaʻi ʻemau fānau, ʻo tokonia kinautolu ʻi he lahi taha te mau ala lava ke fakatupulaki e ngaahi talēniti naʻa ke foaki ʻe he ʻAfiona. ʻOku mau kole kiate koe ke ke tāpuekina ange ko e kautaha ko eni ʻa Liahona Quebec ʻi muli na, kae ʻumaʻā Tonga ni, ke ke hokohoko atu e ngaahi ngāue ko eni. Mau ʻofa lahi ki he ʻAfiona, ko e lotu mo e hūfanga ke mau ʻohake huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Ke ai e tufa tataha e laulau e teki.